Helo. Heddiw yma, dyn ni am gynesu fyny, ac ar ôl gynesu fyny, dwi eisiau ni weithio ar y penyglunia ac o gwmpas y clun, o gwmpas yr hip. So dewch i ni ddechrau wrth ddefnyddio'r ffon. Wrth gwrs, mi fydwch chi ddefnyddio'r ffan fan hyn os ydych chi eisiau chydig bach fwy o help i sefyll, neu os fydwch chi ffon i fyny. Felly, dyn ni am symud o un goes i'r llall. Be sy'n bwysig fan hyn ydy bod y ben glin mond yn mynd dros canol y droed. Be dwi'n ffeindio pan dwi'n gweithio efo gwahanol bobl ar gwahanol lefelau, os di'r ben glin yn pwysio gormod fel hyn, mae o'n tynnu gormod ar y ben glin, felly byddwch yn ofalus. O fan hyn, dwi am ddod ar ffon o mlaen i, a dwi am gweithio eto trwy'n roed, un a wedyn y llall, gweithio trwy'r ffer, bodio'n gwasgaru, ac yna dwi am symud y ffon o mlaen i chydig bach mwy, a falla, os di'n helpu, tynnwch eich pen ôl yn ôl. Ac yna dwi am camu nôl, efo un goes, dwi'n teimlo'r cyhyra'r gwaelod yng nghoes i yn ymestyn, ac yna nôl i'r canol, ac ymestyn yn ôl. Mae'r goes yma'n gorfod gweithio i gynnal y corff. Felly, diolch yn ymarfer hawdd i wneud, heb woblio. Ac yna dwi am troi'r ochr, un llaw ar yn wast i, ac yna dwi'n camu allan ac yn ôl. Ac os ydych chi'n sylwi, mae'r ben glin yma, dwi eto'n trio cadw fo yng nghanol yn rhoed. Felly allan ac i mewn, allan ac i mewn. A ydych chi'n gweld bod y symudiad rwan yn dŵad o top yng nghoes o'r ben glin ag ffer a troed. Ac yna, dwi'n mynd i swapio'r ochr arall. Mae hwn yma i gynnal yng nghorff. So ni'n medru wneud efo ffon chydig bach yn hirach i ddweud y gwir. Achos, da chi eisiau trio cadw'ch corff i fyny yn syth. Mae'r ben glin yma, dwi'n ymgeisio i gadw fo yng nghanol yn rhoed. Allan ac i mewn, ac allan ac i mewn, ac yna i lawr â ni ista. Wrth ddefnyddio'r ffon, dwi'n pwyso fan hyn, dwi'n agor yng nghwysau allan hefyd, a dwi'n neud yn siŵr bod yn rhaid i yn edrych yn o debyg. Ac yna dwi'n rowlio mewn a rowlio allan. Pidiwch agor eich traed, neu mae o'n anodd i rowlio a fydd yn anghywir, fydd o'n brifo yn eich penyglunia hips. Mewn ag allan, mewn ag allan. Rwan, gwaith catra i chi wsos yma. Bob tro ydych chi'n sefyll i fyny, dwi'n isio gweld eich penyglunia'n rowlio mewn. Pan dwi'n sefyll i fyny, dwi'n gorfod defnyddio'r cyhyra i gadw'm penyglunia yng nghanol yn rhoed. Fel hyn. Ddim fel hyn. Felly gwaith catra i chi. Dwi'n mynd i symud yng nghwys allan ac i mewn, allan ac i mewn. A dwi'n trio cadw'n nghorff yn yr unfan fel dwi'n neud. Mae hwnna'n eitha anodd. So, dyn ni'n gorfod defnyddio'r cyhyra o gwmpas canol y corff a cyhyra'r cefn. Pwysig, dwi'n mynd i agor yng nghwysau allan eto. Dwi'n mynd i symud ymhwys ymlaen, so trwy'n yn symud ymlaen. Unwaith dwi'n symud ymlaen, dwi'n mynd i drio gwthio i fewn i'n sotla ac yn ôl ista. A dwi'n teimlo'r cyhyra sydd o gwmpas yn hips, yn yw ymhen ôl, yng nghwys am ffrynt, yn gweithio'n galad, a felly dyn ni'n gweithio ar chydig bach o stability. A dyn ni angen gwneud yn siŵr bod y cyhyra yma'n aros yn weddol cry o gwmpas yr cymalau mwyn cadw nhw'n ddiogel. Ac yna i lawr. Dwi'n gwybod nes i'n sôn am yr glistog, ond mae'n siŵr bod gennych chi glistog yn ôl handi. Mae hwn yn un bach hawdd iawn i wneud, ond yn effeithiol. Felly pan dwi'n gwasgu mewn, dwi'n teimlo'r cyhyra tu mewn i'n nghwysau i'n gweithio. Ond tydi hwn ddim jyst yn digon, dyn ni'n gorfod hefyd teimlo'r cyhyra tu allan i'r cwysau yn gweithio. Felly unwaith ydych chi gwneud rhyw 10 o'r rheina, dwi eisiau chi roi eich dwylo tu allan i'r cwysau, defnyddiwch eich cyhyra rwan, ac yna gwthio'n erbyn eich dwylo. A dwi'n teimlo'r gwahaniaeth rwan yn y cyhyra tu allan i'n nghoes ag ochr ymhen ôl. Gwthio, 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 ac yn ymlacio. Unwaith eto, gwthio, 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 ag ymlacio. Tynnwch y goes i fyny, tynnwch y goes i fyny, sythwch y goes allan, ac allan, a na fo. Ymarferion bach syml fedrwch chi wneud yn ystod yr wythnos. Hwyl!